Tere hommikust! Tere tulemast tagasi minu kanalile. Täna on teisipäev. Ma ei ole vlogikaamera kätte võtnud 2 nädalat vist. Miks ma ei teinud seda? Oli seepärast, et mul oli natukene siuke puhkust vaja sellest jälle, nagu ma ilmise vlogi alguses kaitlesin. Et mul oli puhkust vaja täpselt nagu praegugi. Ja ma kuidagi, ma nagu järjest rohkem lasen lahti sellest nii-öelda nagu kinnisi teest, et ma pean iga nädal postitama, ma pean YouTubist aega kasvama. Sest ma olen aru saanud, et kui ma niimoodi mõtlen, siis ma ei suuda toota süükest sisu siia. Nagu mulle endale meeldib, et ma mõtlen kogu aeg sellele, et mis teistele meeldiks. Aga YouTube minu jaoks on täpselt see kanal, kus ma lihtsalt teen täpselt seda, mida ma ise tahan. Ja vaatab seda siis keegi või ei vaata. Lõpud ja lõpuks tegelikult vahet ei ole. Vaatab siis see, kellele meeldib ja kui ei meeldi, see vaata. Nii lihtne see ongi. Aga ma tellisin eelmine nädal. Käsi Britney kepetsus praegu just. Ühesõnaga, eelmine nädal ma tellisin... Ei saa rääkida, ta kraabub seal liivakastis. Britney, kõik väh! Võtan need ära siit, liivilud. Tellisin looduslikke asju kasuguseid keha hoolduses. Liina siis pani oma Instagrami soovitas neid ja ma vaatasin ka, et siis need on päris odavad ja kui need veel nagu kestavad ka, siis neid saab pika aja peale kasutada, siis miks mitte. Ühesõnaga ma tellisin 3 asja. Kõik huvitav on minu jaoks on see kreem deodorant. Ma tegelikult põhimõtteliselt deodorant ei kasutagi. Ma ei ole kasutanud, ma arvan, üle poole aasta. Niimoodi, muidu ma kasutasin igapäevaselt kogu aeg. Aga siis, kuna Kasperi kasutab väga harva kasutab, siis ma ise ka kuidagi järsku loobusin. Ja nüüd ma viimati just kuulsin ka, et miks see on nagu halbam. Ma teadsin, et deodorantid on halvad. Kuigi ma olen alati ostnud sellised mingi neutral, mis iganes asja on ju. Aga need on ikkagi alumiiniumid sisaldanud. Ja nüüd ma kuulsin, miks ei ole hea, kui su deodorant sisaldab alumiiniumid. On sellepärast, et sinu nii-öelda higinäärmetes ikkannalt väljuvad mürkained ja alumiinium takistab nende mürkainete väljumist. Ehk siis nad jäävad su kehasse, nii et sellepärast ei olegi hea neid kasutada. Aga nüüd ma tellisin siis kreem deodorandi. See ma ille vaatasin, kas see näeb nii huvitav välja. Nagu esiteks see lõhna väga hästi. Teiseks vaadaks see nagu süksa olge kreemiga tekstuuriga. Nagu peale vaadates tundub, et Essence otsed hakkab mingi megal kuluma ja see on varsti otsas. Aga Liina ütles, et ta on seda nii palju kasutanud ja tal ei ole üldse sellest tunne, et see nagu otsa saaks. Nii et usaldame Liinat. Ma võtsin lavendli lõhnalise siis. Nii, siin ei tohiks olla mingisuguseid outside aineid sees, ainult naturaale. Ja maksis ta siis 10 eurot äkki. Selline tuub. Tegelikult need ülipaljud rullikud juba maksavad, mis on jõuda neutral, maksavad 10 euro, kui just need kestavad ülivähe, nagu ülivähe. Ja te teate, et mingi maksklepuva tunda. Ma loodan, et see ei jäta. Liina vähemalt ütles, et ei jäta. Siis järgmine asi on see, et mul hakkab šampoon otsa saama. Ja ma mõtlesin katsetada siis sellist tüki šampooni. Ma ei ole mitte kunagi tüki šampooni katsetanud. Ma olen nii palju kuulnud nendest, et pidid olema head. Vaatame siks asja sees. See lõhnab nii hästi. Oh my god, see lõhnab nii hästi. See on siuke kollane. See on vist sidruuni lõhna, kui ma õigesti mäletan. Ilang ja appelsini koore. Nii siit nii nüüd tahab tulla siia. Lõusutab mu kurgi viile, mis ma siia panin. Ühesõnaga, tundub väga huvitav. See peaks olema kõigile juukse tüüpidele sobiv. Vaatame, maksis jälle 10 eurot ja pidi jällegi väga pikalt püsima. Vaatame, kuidas on. Kui Liina mul käis järgmine nädal külas, siis tal juuksed lihtsalt särasid ja ma olin mingi rääselt Liina, sul juuksed täieks ära. Ja siis mingi, jah, ma tean, see on see uus šampoon, ma olen mingi, mis šampoon, mul on vaja seda. Ja viimane asja, mul hakkab vasti ka tussikeel otsa saama. Mõtleme natuke ette, on ju. Nii et ma teilisin siis rosmariini lõhnalise sellise tükk seebi, mis lõhnab ka üli hästi. Ma ei tea, need lõhnavad nii naturaalselt, nagu loodus ja nii hästi.
ma tellisin need, vist oli isegi koht nagu pisile. Alguses ma olin nii confused, ma läksin sinna lehele, ma vaatasin, et see on mingi väikeste laste, mingi puidust mängu asjad. Siis ma olin nagu, okei, see ei ole õige lehekülg, Liina on mingi vale mingi lingi lisanud oma instasse. Aga ei, see oli õige. Seda pisit teitsi kuidagi alla scrollida, siis seal on looduslik keha hooldus või mis iganes selle kategooria nimiga ei olnud. Ja me ka kiiresti tuli pakkohalle paari päevaga ja ma sain aru, et vähemalt ma nägin netist, et nad asuvad tegelikult Lõuna-Eestis. Ehk siis ma tellisin põhimõtteliselt Lõuna-Eestis Põhja-Eestis paari päevaga siin kätte. Nii et mis on väga, väga huvitav, aga ma proovin kohe selle kreem deodorandi enda peale üle ka. See on huvitav tekstuur. Okei, okay, seda ei ole vaja üldse palju panna, see on, läheb suht selliseks õliseks. Vaatame, täna testime, kuidas see toimib mu peal. Ma annan teile tagasi siit, et lõhnab nii hästi. Muhi hakkab nii hästi lõhnama nüüd. Lähme tänaste toimetuste juurde. Esimese asjana ma hakkan kiitöö asja tegema. Mul on vaja üks blogi postitus ära kirjutada. Ja siis, täna lähme super Skyperki ka veel. Ja täna me treenera teha, sõnaga igasugust asju on, nii et lähme teisipäeva juurde, tavaline teisipäev minuga. Selle kasti tegelikult saab ise luua niimoodi, et kui sul lihtsalt tavaline pappkast sa paned sinna pluusi ümber, siis nendal kassidele sõike pesa. Et väga lihtne kodus teha, kui on mingi tavaline pluus olemas, mida ei kasuta ja mingisugune papp kast siis lihtsalt tee meie kastide lemmik. Üks on sees praegu, seal prügi on sees ja siit niimoodi peal peas nagu chillivad seal. Lampi on kolmapäev ja ma ei rääkinud rohkem mitte midagi, täiesti haige. Aga täna me tegelikult pidime ka kadarpliku meie oma hommikul, aga Kasper tegi sul nuhu nii, et me ei lähe. Sest see on ikkagi toiduaine tööstus ja no, ei saa ühe sõnaga. Nii, isegi kui sa ennast hästi tunned, siis pärast on teistele pisikuid ja seda ole vaja. Nii et vaatame mõne päeva pärast uuesti, kuidas siis on. Võibolla siis lähme. Aga ma käisin just toidupoes ja ma hakkan üle väga pikka aja tegema kanasuppi. Sest kanasupp aitab täiega, kui on külmetus, mingi nohu, mis iganes. Aida, vähemalt väiksena mulle alati see aitas ja ma ei tea, kas see nagu reaalselt. Ma ei tea, see teeb ikka alati olemise paremaks tegelikult. Ja ma alati keedan ise puljongit, alates sellest, kui ma eraldi elama kolis ja ma vastasin, et wow, kui sa ise keedad puljongis, on nagu nii hea supp, nii palju parem kui puljongikubikutega. Nii, aga mõtlesime näitan teile, mis mis poest ossin ka Kasparilles need nuuskamispaberid, sest et ma tean, nohuga on lihtsalt nii palju parem, kui on need päris nuuskamispaberid. Siis sellised suured kana, mis ta on broileri kintsud, siin on 4 tükki sees või on 3. Ei, siin, okei, noh, see on suured ja neid ma siis keedan kuskil tunnikene. Siis hapukoor suppi jaoks, siis til petersel sibul suppi sisse annab aga maitse. Laktoosi ja vaba piima, sest ma olen laktoosi talumatu, on ju. Küüslauku jällegi suppi sisse. Sibulat suppi sisse, kõvasti õuna, me sööme häigelt palju õuna viimasel ajal ja alates sellest olen hakkanud hullult sööma, kui ma olen hakkanud neid kaussi panema lihtsalt niimoodi, et ma pesen nüüd puhtaks, panen kaussi ja panen meile siis sinna laua peale, et kogu aeg on nagu silmeeset võtta. Nii, ja siis purgandeid ja kartulid on mul suppi sisse olemas. Riis on olemas, nii et tuleb kõik lihtsalt kokku panna, aga tegelikult kõhud on me mõlema veel täis. Aga ma tean, et suppi kõtab alati mega kaua aega, mingi paar tundi reaalselt. Nii et ma hakkan juba vaikselt seda puljongit keetma. Ja kes seal kunagi puljongit keetnud, siis nipp on selles, et nagu see on väga lihtne, sa paed lihtsalt need kanad vee sisse. Ja kuni keema hakkamise, nii sa kogu aeg korjad seda vahtu ära, mis sinna vette tekib.
kui vaata mõne vanakasid. Ühesõnaga, kõrjad seda vahtu ära ja kui see vaht on kõrjatud ja ta keeb juba, siis ta keebki mingi tund aega või rohkem. Ja siis see kana saab valmis ja siis ma nagu taasest selle liha kõik võtan sealt ümbet ringi ära ja panen sellega siis supi sisse. Hakkame tegema! Ma olen siin nii palju oma sellest näonahast rääkinud, ma siis teen teile update jälle, milline mul see hetkel on. Ei ole ilus, aga palju parem juba, kui ta oli mul nädal tagasi näiteks, sest ma käisin täna kolmapäev ja ma käisin eelmisel reedel laseris esimest korda. Ja ma ei teadnud väga, mida oodata sellest laserist ausuteldes, sest et ma nii palju kuulnud nagu head selle kohta, aga samas see tundus nii hirmutav, et nagu mingi laser teeb sul midagi siin näos. Aga nagu te näete, siis mul näiteks siin puse peal, võtta ma zoomin sisse. Nii. Siin puse peal mul on tegelikult räigelt palju arme, nagu mega palju arme ja ka siin ja sellised nagu nahaaluseid. Selliseid punne, mis ma ei saa nendest mitte kuidagi lahti. Reaalselt neid ei anna pigistada. Need lihtsalt on punased laigud, nagu ma siin näo peal on. Sellepärast ma läksingi laserisse. Või no, ma eeldasin, et nad teavad mulle laserid. Tegelikult kui ma koha peal läksin, siis oligi see, et see spetsialist vaatas mulle lihtsalt näo üle. Vaatas, mida mulle täpselt vaja on, küsis mu allergiate kohta. Ütsin ka, et mul on atoopiline dermatiit ka tegelikult. Ja kõik see, noh, vastavad sellele, milline mina olen, kui vana ma olen, kõik see luges on ju, mis mul on varasemalt tehtud. Ja siis ta otsustaski, et oi, teeme sulle siis laseri ja siis oli veel mingi mask, mis nagu veits kipitas pärast seda. Ma arvan, jah, ei see ei olnud vist happe mask. Ma ei tea, mis mask see oli, aga ühesõnaga... See tegi oluliselt paremaks mul näha selles mõttes, et mul esiteks ta täiega niisutas mul nahka ja teiseks ma näen, kuidas mul näonahk nagu särab palju rohkem, sest enne ta oli mul selline veits nagu elujõuetu, nüüd on nagu säravam ja ühest korras seal selle laseriga ei piisagi, et tegelikult ma peangi vähemalt kaks korda veel käima ja kaks nädalat umbes peab olema enda protseduurid vahe, ehk siis ma lähengi nüüd suurel reedel, 29. Lähengi siis uuesti laserisse ja siis vaatame, kuidas läheb. Iga päev peaks SPF-iga panema, ma olen unustanud panna praegu, aga päikest ka ei ole olnud nii, et ma arvan, aga vahet ei ole, plus ma olen suht taas on terve aeg. Ja see ongi kogu update. Riisivett nüüd kasutan jälle, keegi küsis ka mulle eelmise video all, et kuidas ma seda riisivett teen või mis on. Et see lihtsalt ongi see TikTokist nägin mingisugune Korea mingisugune kosmeetika, ma ei tea, mingi nipp on ju, et põhimõtteliselt puhastad näppudega nagu külma vee sees riisi, siis kaks korda nõrutad seda, siis puhastad uuesti ja siis selle vee, mis sellest alles jääb, on pudelisse ja seda saad umbes kolm nädalat kasutada, iga hommikigi õhtu ma siis pihustan seda oma näole ja see mind ka hullult aitab, et ta teeb mul... Väga mõnuseks näo näha. Enne ma just näitasin ka siin, et ma tegin ühte postitust ja selle postituse ma tegin siis meie MetaVisiti Instasse. Ma siis mõtlesin, et peaks seda natuke aktiivsemana hoidma, et tegelikult meil on nii palju kogemusi sotsiaalmeediaga juba, et ma ei tea, ma olen juba koha 3 aastat teinud enda kanalitele sisu ja siis sellele järgnes ju kõik ettevõtete haldamine, sotsiaalmeedia haldamine. Nii, et mõtlesin meil tegelikult nii palju, mida jagada ja kus siis veel seda jagada, kui mitte siis meie MetaVisiti install. Nii, et ma tegin sinna postitust just ja võite minna vaatama, kui teid kedagi huvitab see sotsiaalmeedia turunduse teema rohkem, siis seal MetaVisiti Instagramis hakkame rohkem jagama nippe ja soovitusi ja enda kogemusi ja rohkem kaadritaguseid meie tööst. Nii, et mina vaatan nüüd selle linkiga siia alla kirjalgusse kindlasti. Ja ma pidin tegelikult tagasi, et on ma selle deodorandi kohta ja see oli väga-väga hea
Ma ei tundnud kordagi eilse päeva jooksul, kui ma oleks mingit higiaisu tulnud. Isegi trennis ma ei tundnud, et mul higiaisu oleks olnud nii, et täiega hästi toimib. Ja väga hästi lõhnab ka nii, et täiega soovitan. Meestel on seal ka olemas deodorantid. Nii et proovige! Täna siuke tempo peal, sest ma pean enne trennis ära käima, kui Kaspar läheb õhtul boksima. Nii siis, kell on 3:30, tund aega on aega, et jää jalapäev täna ära. Ma ei tea, ma olen täiega armunud praegusel hetkel Lucky 24/7. Ma käisin, muidu ma olen käinud siin kuueks sumbas pühapäeviti, aga eile ma lappi mõtlesin, ma tulen lihtsalt juuksi siia. Täiega hea. Ma olen nii harjunud hipodroomil käima, see on küll suurem, aga Lucky oma muorust nii palju kuidagi mõnusem ja hubasem. Ja siuke, ma ei tea, vähem rahvas käib siin ja mulle meeldib see nii palju rohkem, nii et ma tulin täna ka siia. Sest ma kohe mõtlin, et see on laastava aina uus koht, kus käia nii mõnus on ju. Aga tegelikult ma olen mega väsinud olnud juba viimased, ma ei tea, nädalaga äkki. Lihtsalt siuke meeletu väsimus on peal. Ma magannud maaselt, ma toitun normaalselt, ma ei joo kohvi liiga palju, joon vett piisavalt kõike, aga mul lihtsalt siuke väsimus. Ma arvan, see on mingi kevadasimus tegu. Ma ei kujuta ette ka. Nii siis, selleks, et ma üldse jaksaksin täna trenni tulla, ma otsustasin, et ma täna joon uplifterit. Ma ei joo üldse energiamakke muidu, reaalselt ma ei joo neid muidu, aga see uplifter on täiega hea. Vahepeal võib endale lubada ja see on muide Eesti oma, see on selle sama nii-öelda ettevõtte oma nagu on Belief ja Heavenly. Ja Heavenlyga on mul väga pigalt juba koostu olnud ja seda uplifterit ma sain maitsta nende kontoris, kui ma käisin pildistamas nendaga, see oli siis juba 2 kuud tagasi ja mul nii meeldis see. Ja ma läksin seda ostma. Ja me just tavapoodides seda ei müüda, et see on käinud pensukates. Ja mulle just maitsib see ananasi oma. Nii et energiat on vaja, aga lähme teeme jalapäev ära. Ja siis ma lähen koju oma suppi sööma, sest ma ei olegi olnud seda vasüüa. Kuna ma ei tahtnud enne trenni hakata siin kõhtu täis pugima. See on vähemalt hiljem, mida oodata. Ja ma täna üritan teile oma trenni ka rohkem näidata. Ma olen taas mul vist nii ebamuga filmida, aga ja telefoni käib nii halb kvaliteet ka. Ma vist ei saa telefoniga filmida. Nii et ma võtan kaamera kaasa, juuksi ja proovin nii palju filmida kui võimalik. Nii, selleks, et ta paremini aru saaks, mida ma siin trennis täpsemalt teen, siis ma teen sellele jalapäevale väikse voiceoveri. Ehk siis iga trenni algus ma teen umbes 5 minutit sooja ja siis natukene tegelikult võimlen ka, kas ta on siin näidanud. Kõigepealt siis tegin selle masina peal, kus sa saad teha nii lahku lükata jalgu kui ka kokku. Ehk siis sisejalale ja siis tagumikule. Siis tegin puusatõsteid, mis on põhimõtteliselt üks minu jaoks kõige raskemaid harjutusi, aga minu arust üks kõige paremaid. Siis need jala taha tõsted ja nüüd ma proovin siis seda enda jaoks uut kükimasinat. Ma veits kartsin seda, siis ma tegin seda täiesti null raskusega, kuna mul põlved on veits üks, et ütleme nii, et läheb päris kergelt valusaks. Siis tegelikult oli päris hea selle masinaga teha, et kuidugi see kallak on väga mõnus. Siis tegin natukene sääriga, et ma üritan ikkagi sääriga treenida vähemalt korra nädalas. Ja võt see harjutus siin on nii hea killer pärast jalapäeva. See lihtsalt kuidagi hitib nii õigesti tagumiku ja jalataga osa. Eriti kus on jalad niimoodi nagu lahku sätitud nagu mul siin on, et siis ta lähebki täpselt jalgadesse. Treeni lõpus tegin natukene ka kõhtu, planku minuut aega ja normaalselt korralikult venitasin. Et ma olen viimasel ajal hakkanud palju rohkem rõhku panema venitamisele, kuna vigastused on minu puhul päris kerged viimasel tekkima. Ja kui ma venitan, siis me kõik teame, et venitamine on hea ühesõnaga. Ma ei hakka seda isegi siin selgitama, miks see hea on, aga see on hea ja ma soovitan täiega sellele rõhku panna. Ja isegi tegelikult ma tihti peale viimasel rullin enda lihaseid,
selle rullikuga. Nii et see on ka väga hea viis, kuidas jalgu lõdvestada ja verd uuesti ringi käima panna. Et väga soovitan. Ja venitasin me siis vähemalt 5 minutit, kui mitte kauem. Ja oligi trenn läbi. No nii, käes on reede. Eile ma ei filminudki midagi ja täna on mul ka tegelikult juba trennis käidud, aga ma ei hakanud seda filmima, sest mul oli lihtsalt nii kiire, kuna me lähme nüüd, kell on 1:30 ja 1:30 me oleme juba Kadarpikus. Kusjuures me vist ei olegi kunagi reedel Kadarpikus käinud. Tavas me käime alati nädala alguses, aga reedel ma praegu mäleta, et me oleksime käinud. Ühesõnaga, nii et hakkame sinna kohe liikuma, mul ei täägi kiire, hommikul tegin veel tööd, kähku postitused ära, mis vaja on, kähku trenni, trenni ajal ka veel tööd ja siis nüüd uuesti siis, või noh, mis uuesti, ja nüüd siis Kadarpikku ja vaida, lihtsalt see praegu tundus nagu ma oleksin mingi kaevelnud, aga reaalselt ma armastan oma tööd lihtsalt nii väga, ma ei tea, mulle lihtsalt nii meeldib see. Ja pärast Kadarpikku siis on vaja veel natuke editida ja siis ma lähen täna rullmassaasi juba teist korda. Ja miks ma hakkasin rullmassaasis käima? Ma siis käin Beautiful Me rullmassaasis. Nende juures on ka sooduskood Ketter, mis kehtib kuni 7. aprillini vist. Ja saad esimeselt korralt siis 50% tegelikult ka soodustust. Nii et ma ise võtsin nendega teie ühendust, et kas nad oleksid huvitatud koostööst. Sest et kunagi täiega aitas mind see, kui ma käisin seal, ma sain oma seljavalust lahti. Ja ma mõtlesin, et oh, et tahaks see kord ka proovida, sest mul on hullud seljavalud tekkinud. Nüüd on juba paremaks näinud kus juures, aga muidu olid täiega hullud seljavalud ja nüüd juba ükskord käisin, siis juba läks paremaks ja nüüd täna lähen ka teist korda ja siis seal ongi 10 korra kuur, mis ma teen läbi ja noh, lisaks sellele, et aitab mul seljavaluga, siis tegelikult on sajale muule asjale ka veel kasulik, nii et ma olen väga excited, et täna uuesti sinna rullmassaasi minna. Ja soovitataksegi suht tihe siukene kuur sellega teha, et umbes mingi no üks päev võiks kindlasti vahele jääda, nagu ma kuulsin, sest et sisaldab nagu infrapunasi ja sul nagu keha teeb mingi protsesse ja asju läbi. Ja mul on nüüd vist 3 päeva vahele jäänud, nii et jah, ma täna lähengi, rullime ja see aeg läheb ka seal hullult kiiresti, see kestab tund aega, aga mu arust on seal täpselt selline tunne nagu mingi 20 minutit oleks olnud. Aga samas ta nagu kloppib keha reaalselt nii korralikult läbi. Ja eelmine kord, kui ma seal käisin, see oli näiteks jalale massaas, on ju ka, see on nagu terve keha massaas. Siis ma olin ka mingi, wow, ma isegi ei teanud, et mul jalale nii väga mingit massaasi vaja on nii kaua, kui ma seda sain. Et jah, mõnna. Tänane päev on tegelikult läbi saanud. Me siis käisime Kadarpikus, mida ma ei filminud üldse. Rullmassaasi ma ei jõudnud, sest et meil läks esiteks Kadarpikus natuke kauem, kui ma arvasin, et meil läheb. Ja teiseks me käisime veel Kasperi venna juurest ka läbi pärast Kadarpikus käiku. Nii et ma ei jõudnudki, aga ma lähen homme rullmassaasi hoopiski. Ja homme me lähme ka minu vanemate juurde, kuigi neid ennast seal ei ole. Aga minu siis kass Sofia, no meie kõigi kass, meie perekass siis. Sofia on muidu seal üksinda, nii et me lähmegi käime vennaga vahetustega, et täna on tema oma tüdrukuga seal, hoiab kassi ja homme lähme siis meie, teeme sauna ja oleme kassiga. Ja pole ka ammu, kus ära sauna teinud, nii et ülimõnus ma hullult ootan seda juba. Lisaks see, et mul endal ka väike haigusemim sees praegu. Nagu võibolla kuulete ka mu häälest, siis tegelikult on nohu, veits on. Aga ma olen selleks kõik teinud, et seda ei tuleks, et ma ei nakatuks Kasperist, aga näed, ikka. Natuke tuleb, ma loodan, et hullemaks ei lähe, sest minu jaoks üks kõige hullemaid nii-öelda haiguseid, mida põdeda on nohu. See võtab mida hästi läbi, ma ei suuda midagi teha ja ma juba veits tunnen, et mul on see nõrkus peal, et ma ei jaksa, sest ma olen täna terve õhtu lihtsalt diivanil lasetanud, mitte midagi teinud. Lihtsalt TikTok ja scrollinud neid
kogu see teema, mis selle Kate Middleton ümber toimub, on lihtsalt nii haige. Ja mul just TikTok viskab see kogu kette. Ja täna tuli just uudis ka, kuidas Kate pani üles siis video sellest, et tal on vähk. Ja, aga samas ma mõtlen nagu kõik see, mis selle nagu draama ümber on toimunud. See ei ole lihtsalt loogiline. Nagu, okei, sul on vähk ja sa ei tahtu seda varem mõelda. Ma saan sest kõigest aru. Aga see, et pandi emadepäeval mingi foto üles, kus Kate oli mingi täiesti ära tuunitud. See oli nagu kohe aru saada, et see foto, mis Kateist seal oli, see oli võetud vanast sellest ajakirjast. Plus kõik need muud asjad veel, et ta kõnnib poest välja mingi üli helti ja kannab kotti käes samal, kui tal just oli alakõhu mingi operatsioon olnud. Et kõik see tundub lihtsalt nii sketchi, kui te tea selle teema kohta, siis sorry, see tundub võibolla nagu nii random, aga jah, mõrst on üli veider, mis selle asja ümber toimub. Ja ma neil õhtus saadik on nagu täiega intrigeeritud sellest ja ma olen mingi, mis siin toimub. Nagu lambist on kuningas Churchill on vähk, nüüd läheb välja, et ka Kate Middletonil on vähk, aga samal ajal enne seda on üritatud täiega varjatada, ta on nii-öelda fake paparazzo pildid olnud temast ja Williamist. Et väga veider ja ma arvast tänane see announcement, et tal on... Vähk oli nagu esimene õige samm nende kogu selle PR-tiimi poolt. Muidu see oli nagu väga veider PR kogu selle teema ümber. Et oli sketchi, aga ilmselt on meil nüüd vastused käes, miks ta on eemale hoidnud. Ja nagu me näeme, siis ta on elus. Ta on elus, terve ei ole, aga küll saab terveks. Oi jaa! Pusjad! Seda, kui tunnen ennast nii laisana, ma ei jaksa väga rääkida, ma ei jaksa väga olla, ma ei jaksa midagi teha. Nii et ma lihtsalt lähen ja pikutan edasi. Vaatame ilmselt seda Tuuli Roosma reisi saadet ja snackime. Nii et sorry, mul need vlogid on päris hüplikud viimasel ajal olnud, aga ma olen aru saanud, et ketter, tee lihtsalt sellised vlogi, mis sulle... meeldib teha, sest muidu ma ei teegi neid vlooge. Mul ei tohi olla seda survet peale, et ma pean vloogima. Ma pean igat oma asja vikat oma hetkepäevas vloogima. Ei pea. Võtan kätte siis, kui tahan. Näeme siis homme ehk laupäeval. Kevad on käes, ma ei tea, miks ma ikka mingi talveriietega käin, aga ma käisin rullmassa asisella, see mis mul eile jäi vahele, siis seda teen, oih, ma olisin roputada, siis seda teen täna, tegin täna ja nii mu elus oli, ma nüüd 10 korra selle kuuriden läbi ja nüüd ma olen 2 korda olen käinud ja salat jõutab nagu täiega läbi ja siukene nagu päris masseeritud tunne. Eelmine kord mul peaga veits valutas pärast massaasi, ma käisin esmaspäeval viimetel on laupäev ja siis mul veits valutas ja siis ma mõtlesingi, et okei, see on ilmselt sellest, et mul on mürkaineid välja lihtsalt, täna ei valuta. Läks ka nii tühjaks vahepeal. Nüüd ma tulin siia juuksi ette, võtan Kaspari peale ja lähme siis minu vanemate juurde, täna nii ilus ilm ka päike paistab ja mul on see, mäletate, mul on see väljakutse, et aasta lõpuni iga päev, kui päike paistab, pean lähemalt 15 minutit jalutama. Mul on see täna veel tegemata, nii et jõuame sinna, siis lähen jalutama, ma ei tea, kas Kaspar viitsib tulla või ei viitsi, ta just tegi trenni ära, nii et ma väga ei usu, et ta viitsib. Vaatame. Ja haiguse koha pealt. Täna öösel ma tundsin, et mul hakkab natukene hullemaks minema see nohukene. Aga õnneks ma kuidagi hakkasin juba eile niimoodi ennast
käsitlema, nagu ma oleksin juba täiesti haige, siis ma hakkasin võtma juba kõiki neid toidulisandeid, mis ma näitasin hommikupoolega, mis ma võtsin. Ehk siis minu jaoks alati üli hästi on toiminud see sinupret, need rohelised tabletid. Et kui soovitan, kus sul on nohu, siis soovitan proovida. Ja siis muidugi Ekoshi sipelgapuukoore tabletid ja siis viiruse tabletid. Need ka aitavad. Ja pluss veel tegin auru, määrisin ennast tiigrisalviga, varbavahed, rinna pealt. Nii et ja Kasperil on lihased nii valusad kõnib siia. Aga ühesõnaga, ma arvan, see kõik aitab ja ma ei tunne ennast nagu otseselt haigena. Natukene siuke peab nuuskama ja veits on nagu raskem hingata, aga muidu midagi hullu küll ei ole. Nii et, jah. Aga kell ei ole veel üldse paljugi, kell on reaalselt alles kolm läbi. Nii et enamus päev on veel ees, aga nii palju on juba tehtud. Nii et hakkame liikuma! Me jõudsime vahepeal siia mu vanemate juurde ja käsin jalutuskäik oli juba vahepeal ära. Aga ma mõtlesin, et ma proovin teha midagi süües, et sellest, mis mu vanematel on juba olemas. Sest et nendel on igasugused asju, põnevaid asju. Nii et ma leidsin siit kana, pesto, makaronid, tomatid, sibula, küüsaugu. Panen need kõik kokku ja teeb ühe mõnusa pasta, niimoodi, et kui vanemate võtame tagasi, siis jätkub neile ka. Aga tuttavaks, see on meie perekast Sofia. Ta on, mis ta on? Vasti 10-aastane? Päris 10 veel ei ole. Iga tahes, ta on Queen. Ta on siin politseja. Ta on pooleldi uuekas, pooleldi toekas, pigem toekas kui uuekas. Aga ta saab uues väga hästi hakkama. Anna Sofu. Ja ta näeb väga sarnane Britniga välja. Ta on nagu Britni vanaema. No nii, käes on pühapäev ja ma täitsa jäingi päris hullu nohusse. Täna öösel oli nii rõve magata. Ma ütlen, kas kui teil on nohu, kas teil on ka see, et kõige hullemad on alati ööd, sest et lihtsalt nina läheb paksult täiti täis. Ja siis magad suu lahti ja hommikul ärgates sa tunned, et sul on nagu tervena kujus kui paistes. Väga rõve. Uff, ühesõnaga nohu on jooks kõige hullemasi üldse, aga ma teen täna väga hullu ravikuuri ja ma tahan kindlasti täna õhtul summasse minna. Ma ei tea, kui reaalne see on, kui mul šukolaad nagu praegu, siis ma ilmselgelt ei lähe. Aga vaatame, ühesõnaga, kõvasti ravin ennast nüüd, sest tegelikult on homseks vaja täiesti terveks saada juba. Ma arvan, kõik see toimib väga hästi, mis ma ravin. Ma arvan, ma saan terveks ilusti. Ma tean, et see vlog siin tuli päris hüplik ja üleüldse minu kõik viimased vlogid on olnud väga hüplikud, aga need ongi lihtsalt sellepärast, et ma tunnen, et kui ma sunin ennast tegema nagu mingi kogu aeg lihtsalt filmima, igatama sammu, siis see muutub minu jaoks liiga kohustuseks, et mul peab olema see vabadus, ma võtan kätte selle videokaamera siis, kui ma ise tahan. Et ma pean ennast nagu sundima seda tegema, see on ikkagi minu hobi siin, see on minu töö, see on minu hobi. Igatahes, mul on üliha meel näha, et eelmisel videol on täitsa palju vaatamisi. Näiteks see annab mulle väga palju motivatsiooni juurde ja mul annab täiega motivatsiooni juurde, kui te kommenteerite. Ehk siis tõmbamegi selle video otsad siin kokku. Kui sa jõudsid siia video lõppu, siis kommenteeri siia videolla üks väike päikese emojikene. Ja likeista videot ning kindlasti subscribe mu kanalit, kui sa oled seda veel teinud. Ja aitäh, et sa oled minuga reaalselt nii tore. Aga näeme siis jälle järgmises videos, kui ma olen juba ilmselt terveks saanud. Ma ootan seda hetke juba.